dah lu. Oh, jadi lu jagonya? Oh, iya, gua paling jago di sini. Lah, lo gua punya ayam lo di rumah. Lo dikira gua ayam kali. Lah, lu kan ayam jago katanya. Bobo itu. Eh, lu mau ngapain datang kemari gua tanya? Lah, nganterin Bang Faisal masuk ke dalam. Masuk dalam mana? Dalam pelaminan. Pelaminan yang gua rubuhin. Waduh, duduk Apa di lu? Kursi, Kursinya gua tebang. Duduk di ambal. Ambalnya gua lipat. Lu juara apa yang tahu lu? Wah, ini yang gua takut aja. Rumah aja. Dia habis ini langsung bongkaran kan nih. Ah, mau duduk kemana lu? Di ambal. Ambalnya gua lipat. Lah, gua duduk di genteng. Gentengnya gua pecah-pecahin. Waduh, Gua masukin ke kafe. gimana nih? Ah, mau duduk mana? Duduk di mana orang semuanya di atas sini? Eh, nyari kalau lu mau tahu, nih gue yang paling jago di sini. Ya. Iya. Iya. Gua tanya sama lu di sini kuburan mana yang nggak pernah gue tidurin? Bu, Abang Sakti. Emang gua kagak punya rumah? Gembel. Pantesan lu. Oh, jadi lu main sakti-saktian? Iya. Bang, gua bukannya sombong, bukannya takabur. Gimana? Kemarin gua ke pasar banyak preman, premannya pada bubar. Oh, karena abang jagoan. Hujan gede. Lah, Lah iya, Bang. Lagi siapa suruh orang nih hujan-hujanan. Yang ditolong dari gua ternyata bang. Iya, ada pindah. Nyari lu mau kasih bagaimana nih? Lah bebas gua mah. Bebas. Lah iya. Jangan pakai lama-lama. Pakai banyak lama-lama bang. Baiklah kita buktiin aja dah nih. Hari. Udah habisin. Ini muter ini. Tak aja kayak gemini. Woi, goyang bang. Lu suruh berantem lu apa yang main di video? Itu berantem. Buset. Kirain suruh muter-muter doang. Dikira gemini. Bener lu. Lu berantem. Tutup, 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 Duh, duh, duh. Yang mana mukanya nih? Nih. Nih, balik. Liur lu. Tuh lihat lu. Nah, yang ini lu, nah, yang belakang. Gua udah jangan ngeyel ya orang tua lu jangan ledek. Kotak bukan sembarang, kotak ambil satu isinya pasir. Hah? Eh, gua botak bukan sembarang botak, cewek-cewek lu bayangkan naksir. Wah. Lu ngapa main begini? Satu. Tinggal satu. Cewek gila. Ada gua gregetan sama dia nih. Lu jadi Woi, Moin. Pasang yang keker. Ah! Tuh. Nih. Stop stop stop. begitu. Yang Begitu. Ngapain? Berantem. Tadi. Bulat, bulat. Buset. Allah duit. Lu ngapa jadi kayak di goblok? Jadi. Udah pasang kebo-kebo. Tentang tolol. Eh, Ayo lu kerjain. gua tanya kebo kakinya berapa? Empat. Kuda kakinya berapa? Empat. Lah sama-sama empat. Lu yang PA. Ayo pasang lah. Yes. Nah, ini, kosong. Ini, hoi. Nah, ini, buat, pas. Nah, Ayo bang, jangan lama-lama. Kecil begini langsung kalah. Cepetan dikit. Gua pengen lihat nih. Iya mampu kagak? Cepetan nih. Boleh, boleh. Jangan bang, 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 jangan. Aduh lu. Jangan. Jangan. BPJS kagak berlaku lagi. BPJS ini. BPJS kagak laku di sini. Eh, Puskesmas jauh di sono. Jauh. Bentar dulu. Kita lihat jagoannya yang lain. Enggak, masih ada lagi. Ayo, mana lagi jagoan lu? Gua pengen lihat jagoan lu. Bang, ini giliran gua. Mana yang mana? Gua lawan lu. Buset, nih lawan gua. Iya. Lu anak siapa melawan gua? Eh, jangan lupa lupa lupa. Anak lu. Buset, tahu gua nggak pernah bunting. Buset, iya Yang bener. mau lagi Lu nggak mana pernah bunting. bunting, tapi lu yang ngecas. Buset, ngecas si kata. Eh, Bang. Palmerah, banyak Cinanya. Iya. Kemanggisan banyak Betawinya. Iya. Nih lu baju merah siapa namanya? Bergerak dikit gua patahin tulang giganya. Buset, galak bang. Juga lu, Bang. Eh bang, kenalin. Golek gua. Golek Jomas. Sepotong perak, sepotong emas. Eh bang, kalau lu ngomong di depan gua jangan bikin hati gua panas. Golok lu kayak nanas. Oh begitu. Iya. Golok lu golok Ciomas. Iya. Nih golok gue, namanya Matroji. Tiap malam Jumat gue bawa ngaji. Iya. Kemanggisan, Kampung Rawa, Palmerah udah teruji. Iya. Sekali bacok, ninggalin biji. Buset. Jangan lama-lama, gue akan bawa masuk. Berat. Abang dari mana datangnya cinta dari mata turun ke hati. Nih harus nggak usah banyak bacot, nggak usah banyak cerita. Kita buktiin siapa yang bakalan mati. Ya. Ini nggak ada yang misahin nih bapak sama anak nih. Biarin. Biarin. Ya. Oh, Eh. oh. Pas. Wah, nih. Ah. Wah. Abang, stop. Kucing hitam, kucing garang. Cari makan ketiban balok. Kalau gua disuruh berantem lawan si gondrong, gua mesti pakai golok, Bang. Pakai. Iya. Buat apaan lu pajangan? Cabut. Eh bang, gonggo bukan sembarang gonggo. Gonggo yang hitam, yang gak dimatiin. Ini jago bukan sembarang jago. Ayo berantem kita buktiin. Ayo dah. Jangan lama-lama, Bang. Jangan lama-lama. Ya, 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 ya. Ya. Ya, Ya. Tusuk aja. ya. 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 Lawannya kelas atas, Bang. Rubuhin. Hubungin. Iya. Mantap. Ya. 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 Malah ke lawan gua. Bang, masih ada lagi, Bang. Udah keberatan nih belakang mau masuk. Hah? Oh begitu. Semua persyaratan saya udah.